What's up, y'all? What's up? Appreciate everyone coming through. Appreciate everyone lurking. Hope everyone's doing good. Gonna get started. Play some Ghost of Tsushima while I got some time. Hope everyone's week's been going good. Hope your weekend's been going good. Let me just get switched over. Guys already know. Appreciate everyone coming through. Appreciate everyone lurking. Catch up, everyone. If you happen to be watching on YouTube, appreciate you. Throw up a like, throw up a comment. Appreciate you even more. Hope everyone's doing good. Currently playing Ghost of Tsushima on my PlayStation 5. Game is available for PlayStation 4. Shout out to Sucker Punch Productions. Shout out to Sony. Thank you, everyone, for making the game. If you guys want to go watch playthroughs of this game along with others, have them all highlighted on Twitch, uploaded on YouTube. Link is posted up in chat. Also, if you guys like the music you guys hear featured on the stream, my good friend Cody does all the music. His SoundCloud link is also posted up in chat. Please go over there, show him some love. Appreciate that. So yeah, we're going to get started. Catch up, anyone? Playing Ghost of Tsushima. I'm currently doing the expansion part of the game. The PS5 version kind of already completed the main story. So yeah, we're just going to jump right back into it when I got some time. Hope everyone's doing good. Hope you guys have been taking care of what you guys need to take care of. Staying stress free, doing what you guys need to do. Appreciate everyone lurking. I'm going to go enter these tournaments. I think I've got two more I have to do.刀鍛冶の勝たなか腕が足りん証だ。太刀は戦に飲み使う。僕とで十分。僕とで人を突き殺したことがある。13の頃だったな。それは自慢なのか。それ以来大勢を倒してきた。過去は聞き飽きた。今の力を示せ。一刀と貝の勝負。突き殺してやるよ。 刀比べの始まりだ。まずはこいつ。一刀、対するは荒くれの海賊、海殴っても蹴っても許される。先に5点取った方が勝利だ。始め。待て。離れろ、海に1点。始め。 Are you kidding me? さあ、また勝負するか？もう怖いか？始め。I want to go again. Let's go. Yeah!
He ain't never had that extra swing. Get out of here. Are you fucking kidding me? Oh my goodness. They need to know each other before they get married, definitely. Appreciate everyone coming through. Appreciate everyone lurking. Hope you guys are doing great. Just chilling, playing some Ghost of Tsushima. その色がとても綺麗だな。怒りと悔いをここで晴らしたいようだな。あんたも同じだろう。だが勝つのはどちらかだ。一刀とミサオの勝負。血の色を見せろ。刀比べの始まりだ。まずはこいつ。一刀。愛するは赤き漁師ミサオ。殴っても蹴っても許される。 Goodness, I literally can't do anything.
息子と戦ったかのようだ。これが終わったら東の岩場に来てくれ。そこで赤い染め物を売ってるんだ。剣の達人にふさわしい色さ。一刀、あっぱれだ。腕があるとは思ってたが、イサオを倒すと。フカが認めたのもうなずける。褒美を忘れるな。忘れちゃないさ。一刀、よくやったな。赤は喪失と憤怒の色、災い。ああ、一刀、刀比べの達人よ、待ちわびたぞ。ああ、お主のこと覚えておる。赤い締め衣のミサオだ。お前に打ち負けた男さ。さあ、祝いとして一つ持って行ってくれ。赤をまとうと色の心が身に宿るらしいぞ。また来てくれよ。あっぱれだ。あんたに礼を言うことになるとはね。よく船を沈めた。それが礼か。得意になるな。ようやく船を沖に出せる。どうしても対馬に帰りたいってんなら止めはしない。あと数日で息の民は毒の餌食となるか猛虎に下る。もし息が落ちれば次は対馬だ。よくわかった、槍川の陣。それじゃ、共に大高狩りに励むとしよう。四国前、精鋭を引き連れて大高は境砦を立った。企みがあるようだ。行き先は不明だ。跡形を残さない。だが砦から消えたのだな。精鋭を連れたのならば守りが手薄の今のうちに奪い返せる。万兵が少なくてもたやすくは抜けない。あそこには捕虜がいるからね。ひどい拷問を受けて大高に下るまで嫌おうなしに毒を飲まされてるんだ。ああ、しかとこの目で見た。捕虜の中に私らの仲間もいる。あいつらを救えば砦を奪えるはずだ。それでようやく戦に臨むだけの兵が揃う。隠れ家の守りを固めておこう。砦を抜けば穏便には済まんぞ。受けて立つだけさ。
まずは猛虎を始末せねば。 So is your favorite celebrity scandal? I have no idea. What up, Cam? What up, Avon? Appreciate you coming through. Top of the morning. Hope you're doing good. Just chilling. Playing some Ghost of Tsushima. Happy Father's Day. Oh yeah, Happy Father's Day to everyone. Forgot to shout that out. Happy Father's Day to everyone who's a father. Happy Father's Day. He shot his own teammate. Ah!
Nice. Good morning. Enjoy your coffee, Cam. Happy Father's Day to you and your kitten. Yeah, I'm just trying to get started, get some work, go to Tsushima. I have time. Not too much longer. They can't break over there. Bring in everybody. Let's go. You get out of jail. You get out of jail. Everybody gets out of jail. Oh.
道は開けた。押し進め。Yo, we going through. Let's go, let's go, let's go. Push him all the way through. ある夜、父は腹をすかせた賊を木に吊るして罰したの。それとどこにサインがあるという。やはり戻ったか、侍。霊薬を受け取ったのだろう。あれは勇士への鼻向け。樹脂となりうる者にのみ送られる。俺を樹脂にする。それが望みか。お前は生まれ変わりつつある。鼻向けを受け入れ、樹脂となり、蒼天を舞う術を身につけるがよい。さなくば俺がこの手で潰してやる。鼻向けだと。呪いなど受け入れん。お前も砦に吊るしてやろう。殺せ。なっつけてる。鼻向けの無駄だ。自身になぞなるか。ありがたくは思わんのか。死をもって償うがいしよって。黙れ、息の無駄だ。幻影は恐ろしさを増し、いずれは死へと至らしめる。なぜ鼻向けを受け入れんのだ。お、appreciate everyone coming through. Appreciate everyone lurking. Hope you guys are doing good. Just chilling. 君美氏は多くの友を殺した。あいつが報いを受けてよかったよ。たとえあんたが侍だとしてもな。
助力があったからだ。大高は全て見通していた。それゆえ守りが薄かった。ミスミス釣られ、ことづてを受け取ってしまったか。だがクンビシは死んで、砦は取り返した。ありがとよ、おかげで戦える。無傷の者は負荷のところへ、残りはここにとどまれ。修繕すれば猛虎兵とて近寄れまい。そうしよう。だがその前にこいつを受け取ってくれ。侍の方がうまく使えそうだ。ああ、礼を言う。気をつけろ、負荷の隠れ家で会おう。少し疲れたか。毒を飲まされるところだったが、侍が境砦で助けてくれた。こんな日が来るとはな。槍川の陣か、人暴れしてきたそうだね。手下が生きて戻って境砦も手に入った。ようやく大高を相手に渡り合える。行き先はつかめたか。まだだ。でもいいことを知った。留守の間、大高が樹脂に当てた文を手に入れた。ある侍を生け捕りにしたいようだ。名はあったか。いや、でも誰のことかは見透かせる。わからないのは、なぜ大高はあんたを生かした。対馬の子細を聞きたいのか、見せしめにしたいのか、当人に聞け。隠してることがあるようだね。不可、陣、大高は見つからずじまいだったが、猛虎の石膏に出会わせたんだ。奴らこっちに向かってた。崖には猛虎が大勢いるぞ。隠れ家には見つからずに入ったが、遅からずここが見つかっちまう。復讐であろう。我らは戦船を沈め、クンビシを切り伏せたからな。船で逃げるしかない。二度と故郷を取り戻せなくなるぞ。死ねってことか。奴らを集落から離し、陸で戦おう。多勢に無勢だ。侍との戦では地の利を生かしたはず。不意打ちはどうだ。俺たちがよく知ってる地で。木田触れの村。策は。天蔵、皆を集めな。すぐに立つ。幾人か先に浮かせた猛虎を木田触れに釣り出してくれる。不意打ちの備えも進んでる。村の者はどうする。もぬけの殻さ、人斬りが滅ぼしたからね。父は民をなで斬りにしておったの。己はただ見ているだけであったな。やぐらだ、この地を見渡そう。猛虎はここに釣り出される。だけどどこから来るかはわからない。見込みのある地に人を置き、我らは馬上で控えよう。伸びを止める手立てだな。待ち受けて撃つ。出てきたと思ったら、一人で万兵を三人も来たんだ。人を置くにしても広すぎる。どこがいいんだろうね。父のように
罪なき民を殺すつもりのようだ。林だ。あそこに数人忍ばせよ。戦船から奪った呪し術が使えそうだな。猛虎を見た刹那に打ち上げさせる。いい合図になるね。あばら屋と蔵に人を隠せるか。村の者が隠れた場所、おののき叫びながら。猛虎は近寄らなかったな。騎兵で税の脇をつき、腕ずくで寄らせる。あそこはどうする。この村の者は己の父を見た刹那に死ぬ定めを悟ったはずだ。村人が退却した地。おい、今何と言った。いや、兵が不利になればあそこに退却だ。ありもので補っておいた方がいいね。おのおのを配置へ。我らは後方だ。己の父はこの地で恐怖を撒き散らした。己が防げたはずの恐怖。配置へ急ぎな。猛虎を見たら合図を。ここの村人が退却したとき見てたな。あの鬼のような仕打ちも。あれが鬼だと。丸腰の村人が残らず殺されたんだぞ。兵を隠しておったからだ。無実の連中もな。奴らに戦の作法などなかった。不意打ちや罠で大勢を殺し、寝首までかいたのだ。だからどうした。身を守ったまでだ。この村の出の友がいた。あの戦で首を切り落とされて、探し当てるのに7日と7番かかった。つらかったであろうな。どの口が友の首を探し回るつらさ、わかるわけがない。酒井が何人殺したかは知ってんのか。あまただ。俺が止めるべきだったが。止めなかった。だから他のやつが止めた。俺の目の前で助けられたはず。なのに。なのに。来たぞ。馬に乗れ。来ました、ヤツら。敵だ。ソラ。天蔵、ジン、続け。一息に行くぞ。無理になった。ここに戻ってくるんだ。小勢が残って守る手はずだ。父を殺した者と共に戦う。父は悲しむぞ。来たぞ、正面。このまま突き入る。ヤージ、幸先は良い。合図、猛虎が来てるんだ。
we attack them. Let's go.全て倒した。今のところ滅びない。あの有様は忘れられぬ。人の生き地で土が赤に染まっておったのに。さあ勝つ目して見よ。酒井忠の所業を人斬りの戸川。黙れ。今度は西からだよ。いつまで続くんだ。行くぞ。 ああ、急ぐぞ。負荷、後ろの守りは整ったか。今少しかかるはず。ここで猛虎をとどめねばならん。待て、合図が止まった。静かすぎる。ここを任せた奴らもどこに消えた。不意打ちか。調べてみるぞ。 Appreciate everyone coming through. Appreciate everyone lurking. Hope you guys doing good. Happy Father's Day to everyone. Ha ha ha!
逃がしてやる。ありがとうございます。恐ろしかった。また合図、四方からだ。大高族が動いた。数が多すぎる。勝負にならねえ。ここまでか。お主ら馬に乗れ。櫓まで引け。そこで迎える。ジン、先駆けろ。下がれ。一度引く。俺たちの仲間だ。猛虎に追われてるんだ。助けるぞ。遮った。守りまで引く。せきとどめろ。死んでも負けるんじゃない。Music. お前は死ぬのが主情のためだ。ジン、お前は死ぬのが主情のためだ。覚えがあるぞ、父上の仇。幻だろ、大鷹の毒だ。もう一度唱えてみろ。その首切り落とす。やれよ。この土は人の血を好む父上様が吸わせたからな。救おうとなされたのだ。父上のことをなぜ黙っておった。俺をたばかったな。騙してたわけじゃない。
坂井忠は敵だったが、あんたとは、なぜかようなポンプが父を害した。知らねえよ。運だ。坂井は何十も切ってぶっ倒れた。足を折ったんだろうな。俺はとどめを刺しただけだ。俺、さっさと殺せ。いや、まだだ。父上を戦場谷に誘い入れたのだったな。同じ手を大鷹に使う。俺たちだけじゃ無理だ。深と話せ。谷で落ち合うぞ。あんたの素性を隠しきれないな。あ、分かってんのか。構わん。すべて明かせ。俺の名も息のため戦うことも、父上とは違うことも。さなくは己を切っていた。